Куд-ог азьло эскерисьёс тоже туж верало вал, удмуртъёс туж кырӟась калык шуыса. Мон верасал, со зэм. Малы ке шуоно, вот удмурт калык кырӟантэк ассэ чик уг малпа. Туала удмуртъёсты ми али ум учкиське, ми учкиськом али вашкала шоры, кудогез вазьгес будэмын, тӥни со калык сям пӧлын. И вот озьы соос шоры учкиськод ке, и валаськод, соос кырӟатэк улыны озьы ӧз быгатысал шуыса. Вот кырӟан со юрттэ вал улон шоры мукет сямен учкыны. Тӥни со шуг, секытъёсты пӧлысь потыны вот именно кырӟан юрттӥз. Зэмзэ но вот туж тодмо учёный пӧлын, эскерисьёс пӧлын, да, тодмо вань сыӵе кырӟась, Ӝака апай ми сое шуиськом, Соловьёва Ольга Николаевна. Вот со туж умой вераз, вот вань вот тӥни солэн туж секыт улонэз, и вот со секыт, вань секытъёсты ортчытыны но солы кырӟан юрттӥз. Кырӟан ке ӧз ке луысал, мон пе татчы улыны но ӧй быгатысал. Соиз тоже зэм, мон малпасько, малы ке шуоно, вот кырӟан со юрттэ вань бӧрдонзэ но поттыны и шумпотондэ но возьматыны. Ещё одӥг туж умой веран вань. Удмуртъёс уг быгато, вообще даже уг лэзё вал удмуртъёсты туж шара поттыны асьсэлэсь малпанъёссы, асьсэлэсь лулпушсэ даже, да, вот. А куке вот пумисько соос ӵош, кыӵе ке сям-йылол, да, вот со кунояськон всё равно луэ котькыӵе сям-йылол пушкын, и соос кызьы верасько вал ог-огенызы, кырӟаса. Даже вот кырӟан пыр соос верало вал асьсэлэсь малпанъёссы, лулпушсэ, и ваньзы кырӟаны кулэ вал. Сям-йылол ноку но кырӟатэк уг ортчы. И кырӟаны кулэ вал котькуд адямилы. Шуом, если крезьгуро инструментэн, шудо одӥг-кыкез, да, то есть трос ваньзы шудыны уг быгато сое. А кырӟаны кулэ вал котькуд адями соос пӧлысь. Вот соин ик кырӟаны, паллян кырӟасесь вал, да, соиз сотэк тоже уг луы, соиз вал, но озьы ке но ваньзы кырӟаны кулэ вал. Соин ик зэмзэ но удмурт калык туж кырӟась калык, и мон туж оскисько, вот со кырӟан сямзы али татчыозь но мед улоз шуыса, уз быры шуыса. Егитъёс, мон учкисько али егитъёс шоры туж шумпотыса, малы ке шуоно соос туж кыстӥсько культураязы, удмурт чеберлыксы соослы туж кельше, и соос отчы туж кыстӥсько. Вот, и мон малпасько, вот со кырӟан сям со уз быры шуыса, у нас ещё осконэ вань. Паллян кырӟасьёсты соос котькуд калык пушкын вань, мон малпасько, да. Но соосты уг ултӥяло вал. Малы ке шуоно, соос асьсэос тодо вал, соос паллянгес кырӟало шуыса, соос калленгес кӧня ке кырӟаны турто вал. А яке просто вӧзазы, кызьы соос вот верало, да, мон просто вӧзазы кӧня ке тӥни со куараме карисько но и кыстӥсько тӥни озьы кырӟанзэ, да. Ну, соос пӧлысь одно ик усто кырӟасьёс вал, и соос туж вылӥе карисько вал калык пушкын, да, соосты вылӥе каро вал, соосты данъяло вал. И вот татын тоже вань туж умой сыӵе веран, удмуртъёс пӧлын, да, кырӟась калык, ой, кырӟась адями, шудтэм адями шуыса. Вот соиз тоже вань веранэз. И вот тӥни татын ми вообще адӟиськом кык пумзэ, а мар-а тӥни та веранлэн, да, малы ке шуоно. Ог палась зэмзэ но шуо. Куке усто кыӵе ке адями, со огшоры солы сётэмын ӧвӧл. Усто со луэ кыӵе ке но секыт пӧлтӥ потыса. Да, вот со ик Ӝака апай. Со туж секыт улэмын, огназ будэмын, сирота кылемын. И вот со, вот тӥни со вот именно секыт улонэз солы юрттӥз усто кырӟась луыны, малы ке шуоно со весь кырӟа вал. Кырӟан пыр со тӥни со аслэсьтыз малпанъёссэ, лулпушсэ быдэстэ вал. В общем, тӥни со кырӟан со юрттэ вал. Соин ик усто кырӟась со тоже туж секыт веранэз, сое туж вылӥе нуыны кулэ вал, да, и тон валаськод, что тон зэмзэ но быгатӥськод шудтэм луыны шуыса. Мукет ласянь, усто кырӟась ачиз тоже вера, что кырӟатэк со сокем улыны но ӧз быгатысал. Вот соин ик кырӟан со, мон малпамъя, ну, шудтэм веранэз со мед кылёз, малы ке шуоно зэмзэ но усто луыны со мар ке но шуг-секыт пӧлысь потыны кулэ. Но мукет ласянь, паллян кырӟасьёс соос тоже туж кулэ. Соос юртто мукет кырӟан сямзэ адӟыны даже, да, кызьы ке. И, ну, кырӟан соослы но юрттэ ведь, мар ке но вераны, кырӟаны, поттыны мар ке но пушсэс. Зэмзэ но, лымшор но уйпал удмуртъёс, соос ог-огезлэсь туж висъясько, соослэн пӧртэм кырӟан культуразы, пӧртэм кырӟанъёссы. Лымшор удмуртъёсты туж вазьгес эскерыны кутскизы, соин ик ми со кырӟанъёсты туж умойгес тодӥськом ини. А вот уйпал удмуртъёсты бергес эскерыны кутскизы, и вообще соослэн крезьёссы, крезь соослэн нимаське, да? Даже кылъя соос висъясько мукет лымшор пал аслэсь вашкала сям-йылол герӟаськем кырӟанъёсты гур нимало, а уйпал удмуртъёс крезь шуыса. Вот, и со крезьёсты ми алигес гинэ эскерыны кутскиськом, вообще алигес гинэ ми соосты сярысь мукет кызьы ке но сямен учкыны кутскиськом. И соос мукет сямен уже асьсэос но крезьёсты шоры мукет сямен учко. Вот, и валамон, что тӥни со крезь гуръёсты герӟаськемын сям-йылолъёсын. Вот, одно ик и вот со сям-йылолъёс, соос уйпал удмуртъёслэн но лымшор пал удмуртъёслэн одӥг кадесь. Ну, шуом, со сюанъёсты но, да, кыӵе ке сюан йылол, сям, шуом, да, рекрутэз келян, вот соос отын но, татын но пумисько. А мукет крезьгуръёс герӟаськемын дырпус сям-йылолъёсын. Вот. Но учкыны ке именно крезьгуръёсты шоры, то кызьы соос кырӟало соосты, татын ми адӟиськом зэмзэ но туж пӧртэм сыӵе сямъёсты, кырӟан сямъёсты именно. Крезьёсты кырӟало трос адями тоже озьы ик, но соослэн мар вань сыӵе аспӧртэмлыкез, котькуд адямилэн, тӥни со ансамбль пушкысь адямилэн аслаз кылъёсты, аслэсьтыз кылъёсты вера и аслэсьтыз гурзэ поттыса, крезьзэ, да, голоссэ, соос кызьы ещё мукет сямен шуо, голоссэ кырӟа. И вот со тямыс адями ке отын вань, котькудӥзлэн аслаз кылыз, аслаз гурез. И соосты кылзӥськыса, вообще туж трос куараё крезь вообще пӧрме. Вот сыӵе феномен, мон верасал, вообще сыӵе феномен финно-угор калыкъёс пӧлын ӧвӧл. Вообще со, вот уйпал удмуртъёс, соос кыӵе ке но вообще туж со ласянь вашкала, мон верасал, со вашкала сям. Вот, туала дырлы со кылемын тӥни уйпал удмуртъёслэн, туж умой кылемын, и соосты вот именно кылыны кулэ, вот веранэз гинэ ӧвӧл, сое именно кылзӥськыны кулэ. И со крезьёсты пушкын соослэн вань туж трос сыӵе, мон верасал, кылтэм кылъёсты ми вераськом, да, кудъёсыз уже кыӵе ке но сюжетэн герӟаськемын ӧвӧл, и туала кылэ, удмурт кылэ соос уг ни пыро. Ну, сыӵе вот айдой шуыса, да, айдой, гинэ, но, бен, вот ни со кылтэм кырӟанъёсты ми вераськом. И одно ик соос пушкын вань сыӵе глагол шуыны, вераны. Вот, айдой гинэ верасал гинэ меда, гинэ озьы вал меда. Вот, тӥни озьы верасал, озьы кырӟаса верало соос. И татын туж умой луысал пуктыны кыӵе ке но крезез. Тыми, тыми, та, мала медам бен тон, монэ кельтӥд шуыса кырӟаськом ук. Эй, эй, годаре на, яра маме даме гинэ на, но. Эй, эй, ай, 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 ай. Лымшор пал удмуртъёс. Соослэн текстъёссы тоже мукетэсь, вообще мукет текстъёссы, и структуразы но, даже структура яке учкыны, да, кылъёссэс, отын уйпал удмуртъёслэсь со висъяське туж зол. Отын ньыль чуръем яке кык чуръем, куать чуръем соослэн текстъёссы мынэ. Уйпал удмуртъёслэн отын быдэс текст мынэ, соос быдэс веранзы даже, мон верасал, тӥни озьы мынэ, да, отын туж трос чуръёсты отын соослэн пыро. И сое валаны, люкыны луэ только крезьгуръя гинэ. То есть мукет сямен даже соосты вот филолог ке сое учкысал, да, кылбурчи, со ӧз но быгатысал вераны, тӥни татын одӥг та, ну, куплет шуысал, да, туала кылын ке, таиз мукет. Вот отын туж трос, и туж секыт соосты висъяны именно крезьгуръя, соосты валаны гинэ луэ. Уйпал удмуртъёслэн вот сыӵе вань, да, сямзы. Лымшор пал удмуртъёслэн отын кӧня ке уже валангес. Отын соослэн туж зол шӧдӥське бигер влиянизы, да, бигер палась лыктэм тӥни кыӵе ке сямъёссы тоже. И со текст пыр тоже туж адӟиське, шӧдӥське. Отын валамон текст, да, кызьы ке соос вот кырӟало, ваньзы одӥг кадь текстэз кырӟало, со отын ваньзы валало, отын просто куараен соос одӥг, кык куараен соос кошкыло. Музыкантъёс шуо гетерофония шуыса, да, то есть одӥг гурез кадь соос кырӟало, но кӧня ке отын вариантъёссы вань соослэн. Лыктӥды-я, лыктӥды-я, лыктэмъёслы потыса, ми ӧтимы, ми ӧтимы, ӧтемъёсмы потыса. Ми ӧтимы, ми ӧтимы, ӧтемъёсмы потыса. Валамон, что туж бадӟым тӥни группа со лымшор но уйпал удмуртъёсты ми люкиськом, да, кудъёсыз уло именно Удмуртиын, та республика пушкын, но вань ещё мукет удмуртъёс, да, Кам сьӧр удмуртъёс ми ещё висъяськом на, Ватка сьӧр удмуртъёс вань на, да. Соослэн тоже туж пӧртэм кырӟан традициязы именно, да, кырӟан манеразы даже, мон верасал, да, кызьы соос кырӟало, кызьы быдэсто соос кырӟанъёсты. И отын тоже туж зол, ну, соиз валамон, шӧдӥське именно бигер палась пырем, а мар-а соос, да, вот, соос асэстӥзы бигеръёслэсь сямъёссэс тоже, да, вот, со туж золгес но шӧдӥське именно крезьгуръя, мелодияя, мон верасал, да, катай Кам сьӧр удмуртъёслэн. Вот соосты одно ик кылӥськод, со вот мелизматика кыӵе, да, со тӥни шуиськом пентатоника, кудӥз вить нотаосын, кудӥз герӟаськемын, да, вить нота вылын, тӥни со крезьгур, соос кырӟало крезьгуръёссэс, туж чебер крезьгуръёссэс. И Ватка но Кам сьӧр удмуртъёслэн туж зол шӧдӥське со ныр пыр потэм, вот, куараоссы, да, вот со именно кыӵе ке но гобойной краска ми шуиськом, да, ӟуч сямен верасько, именно, и вот со тоже кӧня ке, мон верасал даже, что герӟаськемын именно инструментальной культураен. А ми тодӥськом, что бигеръёслэн туж зол именно инструментальной традициязы соослэн туж зол, да. Вот кырӟан сямзы соослэн ышемын, именно традиционной сыӵе вашкала сямзы ышемын, а инструментальной со туж кылемын. И вот со тоже Кам сьӧр но Ватка сьӧр удмуртъёс, вот, Ватка сьӧр удмуртъёсты кылзӥськыса, со туж шӧдӥське. Удмуртъёс туж зол адӟисько, вот именно соосты валаны, шӧдыны кулэ кырӟан лирика пыр. Со кырӟанъёс, кудӥз герӟаськемын ӧвӧл сям-йылолъёсын, а вот соос кырӟасько огшоры ситуациен, да, огшоры кыӵе ке но интыын. Ас понназы соос сое кырӟаса пуко. Яке пуко ӵош кырӟаса, куно дыръя, шуом, да. Вот соос кырӟанъёс туж золэсь, туж соослэн зол пуштроссы, и мон весяк соосты учкыса, мон туж паймисько удмуртъёслы, кыӵе соос туж зол философиязы соослэн отын пушказы, да, вот со ньыль чуръем кырӟан, ньыль чуръем кырӟан именно, да, вот ми ум вераське ӟучъёслэн кадь, соослэн вот быдэс кырӟан, со быдэс сюжет мынэ, да, вот со вань куплетъёс соос герӟаськемын ог-огенызы, а татын именно ньыль чуръем кырӟан, и со пушкын ваньмыз верамын. Со туж зол, ну, шӧдӥське, кылӥське, шуом, конечно, со вот именно лымшор пал удмуртъёслэн, но соосты вазьгес ик эскерыны кутскизы, соосын, соин со кырӟанъёсты ми кемалась кылӥськом, адӟиськом, кызьы соос параллелизъёсмы пыр соос вот именно чаклало, потто пуштроссэс, да, кызьы ке вот инкуазен герӟаськем, да, вот соослэн со вот чакламзы кызьы, туж тонкой чакламзы вот соослэн со. Уйпал удмуртъёслэн со тоже туж зол шӧдӥське, но со именно потэ вот кыӵе ке автобиографический рассказ форма соослэн. Мон верай ук, вот соослэн текстъёссы мынэ быдэс зэмзэ но текст кадь, сюжет, и отын соос вот аслэсьтыз улонзэс верало вот со кырӟан пыр, со тоже туж тунсыко. Куке вот экспедицие потӥськод и куриськод соосты кырӟаны, кыӵе тӥляд кырӟанды, вот мар сярысь кырӟанды потэ, да, кыӵе крезьёсты вань, и соос кырӟаны кутско именно аслэсьтыз улонзэс вераса кырӟан пыр. Со нырысьсэ мон сое кылӥ, мыным со туж тунсыко потӥз. Уйпал удмуртъёслэн вот ини со секыт улонзы, со зэмзэ вот мыным туж секыт вал со аслым пыртыны, соос верало, ми дунне пыдсы сюремын адями кадь, вот соос веразы, нырысьсэ мынам вал сыӵе кылэме. И крезьёсты пыр мон сое туж шӧдӥ. Отын зэмзэ но вот туж зол шӧдӥське и ӟуч культуралэн влияниез, да, соос, уйпал удмуртъёс туж трос пыртӥзы, асэстӥзы ӟуч кырӟанъёсты, и соос луизы, вот соослэн кырӟанъёссы ик, соосты мукет сямен кырӟало, вот тоже вот ини со удмурт сям пыр, со туж мукет сямен кылӥське. И вераны кулэ, именно удмуртъёс пӧлын туж трос ӟуч кырӟанъёсты кылемын шуыса, ӟучъёс соос кырӟанъёсты уг ни тодо. А вот удмуртъёс быгатӥзы соос кырӟанъёсты вот именно кельтыны, утьыны, мон верасал, да. И али соос туж умой соосты кырӟало, туж умой соосты кырӟаса верало, мон верасал, да, тӥни озьы. Ӟуч кырӟанъёсты сярысь ке вераны отын, вот уйпал удмуртъёслы туж матысь луизы жестокий романс. Сыӵе вань жанр, кытын ке одно кин ке но кулэ, одно ик астэ кызьы ке но быдтэ, да. И вот со кырӟанъёс туж матысь луизы уйпал удмуртъёслы, со туж сыӵе паймымон, да, и вот именно крезьёс, ну, мынам малпамъя, может, кин ке но соглаш уз лу монэн, крезьёс юрттӥзы тӥни со ӟуч кырӟанъёсты пыртыны уйпал удмуртъёслы. И соос туж матысь соослы луизы. Вот, и кыӵе тӥни со философия тоже лымшор пал удмуртъёслэн. Соосты одно ик кылзӥськыны кулэ, соосты вот кылытэк сое одно вала, кызьы соос туж быгато возьматыны лулпушсэс. Туала ми туж трос гожтӥськом кырӟанъёсты кышномуртъёслэсь. Пиосмурт кырӟа ке, со туж тунсыко учыр луэ, малы ке шуоно, кырӟась пиосмуртэз туала шедьтыны уг ни луы. Но именно кышномуртъёслэн верамзыя ми тодӥськом, что кырӟан традиция, со именно пиосмуртлэн сямъёссы вал. Именно чебер кырӟась пиосмурт, со усто кырӟась вал, со туж дунъяське вал гуртын. Но вот именно тӥни со Быдӟым ож, да, кудӥз тӥни милям вал, ортчиз, со, видимо, со быдтӥз тӥни со, туж трос пиосмуртъёс кулэмын, да, и вот со кырӟан сям уже сэре потӥз кышномурт вылэ. И туала ми туртӥськом именно вот лулӟытыны пиосмурт сям кырӟанъёсты, лулӟытыны тӥни со пиосмуртлэсь сямзэ, кырӟан сямзэ, да, вот валаны, кызьы со кырӟаз. Валамон, кышномурт со мукет сямен кырӟаз, со вот кышномурт адӟонзэ мукет сямен возьматэ, да, пиосмурт сое мукет сямен возьматысал. И вот даже кышномуртъёс верало, кызьы пиосмурт сое кырӟасал, именно таш бос-бос куараен, да, вот потса, кышномуртъёс сое ненеггес кызьы ке но кырӟаны туртто дыр, да, мукет сямен возьмато кышномурт лулпушсэс. Вот туж жаляса верано потэ вал, именно туала егитъёсты тоже, именно кырӟан, калык кырӟан мед кутскозы вал кырӟаны. Вот кышномуртъёс, да, кырӟало, егит нылъёс но тӥни лыкто, да, фольклор коллективъёсты, именно соос кырӟало, а вот воргоронъёсты туж шуг берыктыны тӥни та удысэ. Удмуртъёсты сярысь ке верало, да, вот кызьы соос асьсэды возё, и но сыӵе самой яркыт амалэз потто со вот возьыт воземзэс. Кырӟан шоры ке учкыны, вот татын, мон понна, удмурт мукет сямен пуксе, мукет сямен адӟиське, зол уг кырӟало. Зол уг кырӟало, каллен куараен гинэ. Ну, сям-йылол кырӟанъёсты ми али ум кутӥське дыр, соос тоже, соос и зол куараен кырӟаны быгато, малы ке шуоно, отын трос калык именно кырӟа, трос адямиос кырӟало, отын куара золгес потэ. Но даже вот со кырӟанъёсты ке учкыны, вот даже куке трос калык кырӟа, соос именно сыӵе напористой кырӟанъёсты, напористо сыӵе уг кырӟало, да, соос именно туж каллен гинэ кырӟало. Кырӟаны кулэ огкадь, ваньзы огкадь, да, то есть тон потыны уд аслэсьтыд куарадэ ке даже возьматыны, чебер куараед ке но, да, тон зол кырӟаны сое уд быгатӥськы, тон кырӟаны кулэ кадь, ваньзы огкадь адями, да, калык кадь луыны кулэ. Вот соиз точно зэм верамын. Вот тӥни со востэмез, да, даже востэмез мон ӧй верасал, да, вот именно кызьы калык вера, огкадь улыны кулэ, огкадь кырӟаны кулэ. То есть тон эн поттэ астэ, нырысь астэ эн пуктэ. А кырӟан, отын зэмзэ но ваньзы огкадь луо, отын тон огдэ шӧдӥськод, сое шӧдыса тон аслэсьтыд лулпушсэ но поттӥськод. Тон сое валаськод, тынад озьы ик сыӵе ик лулпушед, сыӵе ик шӧдонэд шуыса, да. И кырӟан пыр именно вот удмурт со татын вот быгатэ уже вераны. Татын уже солэн вань дӥсьтонэз возьматыны аслэсьтыз малпанъёссэ. Вот татын даже зэмзэ но кырӟан со быгатэ удмуртлы тӥни со возьдаськонзэ, со, вот, со возьдаськонзэ вормыны зэмзэ но кӧня ке. Туала удмуртъёс, егит удмуртъёс татын ми верасал даже, да. Даже егитъёс но ӧвӧл, даже огшоры, даже арлыдо даже удмуртъёс соос быгато асьсэды возьматыны, да, вот сцена вылэ потыса соос возьмато. Вообще, конечно, калык кырӟан, вообще калык сям, калык йылол сцена вылын мукет сямен возьматӥське, мукет сямен адӟиське. Отын зол куараен кырӟаны тыршо. Соиз валамон, сцена сое, ну, сцена вылын сое кулэ озьы карыны, да. Вот и татын удмурт кырӟанлэн шӧмыз быре. Вот учкисько ке мон куддыръя жаляса со шоры, да, зэмзэ но соиз быре. Крезьгуро инструментъёсты учкиськом ми, соос удмуртъёслэн туж трос инструментъёссы вал. Вот туала ми кыӵе инструментъёсты туж умой тодӥськом. Со крезь, со мукет крезь, да, кудзэ ми верамы вал, крезь соиз кырӟан, уйпал удмуртъёслэн но бесерманъёслэн. А таиз крезь именно инструмент, со, ӟуч сямен ке вераны, гусли шуиськом, да, ми соосты. Туала вот со крезь тодмо туж умой, да, именно со удмурт крезьгуро инструмент уже лыдъяське, национальный, мон верасал. Кубыз, ну, солэн туж трос пӧртэм названиосыз, да, нимъёсыз туж трос пӧртэм, туала одӥгез кылемын, соиз кубыз, а уйпал удмуртъёслэн со вал скрипка, скрепка, бандурка, кызьы ещё вал, лымшор пал удмуртъёслэн со крезь нимаське вал, озьы куско крезь тоже вань, да, сыӵе, то есть гусли крезьлэсь маин висъяське, что именно куско, да, солэн вань, тӥни со талияез, да, мон верасал, скрипкалэн кадь. Вот, ну, вот кубыз и кылемын вал дыр ини, вань-а, ӧвӧл-а, узьыгумы, тоже туала улонэз со улӟытэмын, поттэмын, сцена вылын кылыны луэ, да, со ӟуч сямен верасал ке, со, ну, флейта, шулан, да, шулан пурма, вот, но со сяна удмуртъёслэн туж трос мукет инструментъёссы вал, туала арлы, жаляса верано, со уже быремын ини, ми сое быгатӥськом шедьтыны ини книгаысь гинэ, вашкала книгаысь, причём, да, 19-тӥ, да, дауръёсын поттэмын, яке 20-тӥ дауръёсын кутсконаз поттэмын, да, вот, информация шедьтыны быгатӥськом. А со сяна вал пукыӵ, да, кызьы со нимаське, пукыӵ вань, пукыӵ, кудыныз ыбылыны, да, луэ пӧйшуръёсты. А таиз со формаен ик пурма, пукыӵ именно крезьгуро инструмент кадь вал удмуртъёслэн, да, со информация тоже вань книгаын. Со сяна вал, вот ватка сьӧр удмуртъёслэн со информация ми шедьтӥськом, сое шуо домбро. Домбро тазэ варган пурма, мон верасал, струнный варган, то есть отын си тоже понӥське, да, ымъя понӥське ым дуре, и чиньыен тӥни тазьы чипыльтыны быгатыса шудӥсько. Шудо вал ватка сьӧр удмуртъёслэн. сыӵе шулан пӧлысь туж трос пӧртэм отын инструментъёсты, шулан, пеллян, гумы, да, вот, туж трос нимъёссы. И соос кӧня ке тоже ог-огезлэсь висъясько, но отын туж зол сыӵе виссы ӧвӧл, и соосты али возьматыны ке, можно вал быдэс тӥни ӝӧкез татчы тырыны, да, соосты. Туж трос нылпи пушкын, нылпиос пушкын тӥни со шуланъёсты именно вӧлмемын вал, да. Малы ке шуоно, соос гужем тросгес шудо вал со шуланъёсын, да, валамон, малы ке шуоно, потӥськод ураме, ульчае шудыны, пастуханы мынӥськод, да, пиосъёс уката ик. Соос любой, ну, басьтӥськод отын будэз, да, будосъёсты, и солэсь лэсьтӥськод шулан. Пӧртэм шулан, мон малпасько, тӥ но ещё лэсьтэмын, да, со шуланъёсты потэмын, да, шуласа потэмын. Гумыос, туж трос пӧртэм гумыос. Ну, и валамон, тӥни ещё соос бордын туж вань сыӵе аспӧртэмлыко инструмент, чипчирган нимаське. Соиз тоже кылэмды вань дыр, да, мон малпасько. Труба, ӟуч сямен сое вераны ке, солэн маиз аспӧртэмлыкоез, сое пушказ пельтыны кулэ ӧвӧл, то есть тӥни со труба пушкы, да, а именно пушказ кыскыны кулэ, да, астэ, тӥни тазьы, да, тӥни поттӥськод. Туж секыт шудыны, соин мынам утчаме вань, малы ке шуоно, мон ещё туж шудо адями, мон шедьтӥ адямиез, кудӥз со инструментэн шудэ вал, но со ачиз вераз, то, что со инструментэн туж секыт шудыны, и со уже кемалась соин уг шуды. Вот возьматӥз именно шудон амалзэ. Мон сое тоже утчай шудыса поттыны, но сое мон валай, малы со кышномурт инструмент ӧвӧл шуыса. Соин именно пиосмурт шудыны быгатэ, отын туж трос именно лул уг тырмы сое тӥни поттыны. Вот, тӥни со чипчирган инструмент. И туж трос сыӵе инструмент, кудзэ ми вераськом, ну, дымбыр порма, мембранофонный инструмент, да, дымбыр, бубинь мукет, да, вал, и сыӵе инструмент туала со уже уг пырыськы калык пушкын, со уже, валамон, уг пумиськы. И сыӵе пӧртэм варган, удмурт сямен со нимаське ымгрезь. Да, вот соиз варган, ымгрезь, туж трос шедьтэмын Иднакарын, именно кышномурт инструмент со луэ. Сибире ке ми учкиськом, Сибирь калыкъёслэн со тоже герӟаськемын именно кышномурт традициен. Кышномуртъёс со инструментэн шудо, и туж со вот тӥни татын бадӟым расстояние искать, да, но вот тӥни та сям-йылолъёс возьмато, что со традиция именно отысь потэмын и ми пала вуэмын. Но нош одӥг юан вот со ымгрезен кылдэ, со шедьтэмын Иднакарын гинэ, мукет интыын со ӧвӧл, со инструмент. То есть кыӵе со вӧлмемын вал? Лымшор пал удмуртъёслэн вал-а со инструмент, ӧй вал-а, да? Соиз али юан бадӟым. Вот, кызьы шудӥзы, мае шудӥзы. Сое ми тоже али ум тодӥське. Но вот мукет калыкъёс шоры учкыса, кытын тӥни со инструмент али туала арлы но туала улонын пумиське, ми вот соя гинэ быгатӥськом сое улӟытыны. Бодыос, пӧртэм бодыос тоже шудо вал, да, именно со ритмез сётыны, да, эктон йылы юрттыны, пу боды, пу пуньы, тӥни со серияысь ик, да, тӥни со потэмын. Ну, туж трос пӧртэм. Да, одно ик бӧрдыны кулэ, зэмзэ со озьы верало. Ну, туала соос кызьы верало. Али уд ке кырӟа, сюан дыръя уд ке кырӟа, значит, улонад, но уже улонад бӧрдыса кыллёд шуыса, да. Ну, татын ещё мукет вань. Зэмзэ но потӥськод ке, азьло кызьы вал, азьло куддыръя со ныллэсь юатэк сёто вал, да. И валамон, солэн отын мукет малпанъёсыз вал. Аслад анай-атай бордын улӥськод, яке мукет, шуом, да, вот, анай-атайёс бордын улӥськод, со уже мукет улон. И татын даже бӧрдон со юрттэ потыны тӥни та граница пыр. Да, вот, невеста, ну, ӟуч сямен мон верасько, да, вот ныл, бызёно ныл, со сюан дыръя со вератэк ведь кыле. Солы одӥг кыл но вераны уг яра вал. Со куддыръя сюанын уг пукы, со сюанын ӧвӧл. То есть вот ӟуч сямен сое шуо вот лиминальное существо, то есть со вот та вакытэ со татын ӧвӧл, со воштӥське, со мукет статусэ потэ, и со быгатэ аслэсьтыз куаразэ даже поттыны, аслэсьтыз малпанзэ вераны кырӟан пыр. И татын кырӟаса, конечно, солэн бӧрдыса, бӧрдытэк вераны нокызьы но уг лу. Татын бӧрдыса одно ик вераны кулэ. Ну, зэмзэ но соиз тоже вань, мон малпасько, татын одно ик бӧрдыны кулэ, вань малпанъёсты, вань вот тӥни со секытсэ сюлмысь, да, вылысь, вот со именно кырӟан пыр поттыны кулэ. Малы ке шуоно, тон мукет улонэ потӥськод но, тон уже озьы кырӟан вераны уд быгаты. Вот вераськод ке, тон али вера, потому что сэре тон вераны уже уд быгаты. И вот али солы ваньзэ именно вераса, кырӟаса поттыны кулэ. Зэмзэ но вераны ке, вот именно кырӟан со юрттэ тӥни та границаез аслыз ныллы потыны. Кырӟатэк секытгес потыны. Кырӟатэк секытгес потыны, но туала сюанэз мон уг шуиськы, да, малы ке шуоно али ныл тӧро кадь пуке, да, тоже со отын и вераны, и кырӟаны быгатэ, и возьматыны. А татын зэмзэ но вот со именно сямен герӟаськемын, что кырӟан пыр уд ке вера, со мукет сямен уже нокызьы но вераны уз быгаты собере. Туала кырӟан шоры учкыны ке, вашкала кырӟанъёсты, соос именно со кырӟанъёсты, кудӥз герӟаськемын сям-йылолъёсын. Малы ми соосты вашкала шуыны быгатӥськом? Но одно ик татын учкыны кулэ именно крезьгуръя, текстъя. Отын именно шӧдӥське тӥни со вашкала образъёссы, да, вашкала даже грамматической структуразы, даже вот текстлэн, да. Но мон понна матынгес крезьгур, крезьгуръя со тоже адӟиське. Вашкала кырӟан со пыкиське куинь куаралы, или кызьы, куинь звуклы, ноталы, мон верасал, да, ӟуч сямен. То есть со именно куинь тӥни со нота вылын туж, кызьы шуод, вот сыӵе монотонный, мон верасал, да, вот сыӵе кырӟан, и со самой секыт кырӟан. Та-да-та-да-та, вот так куинь кырӟан верасал, вот та-да-та-та, та-да-та-да-та-да-та-та, и вот тон сое уже тӥни та куинь звукъёссэ уже бергаськод озьы, кызьы кулэ. Тӥни та кырӟанъя. Вот тӥни та именно крезьгуръя учкыны ке, да, вот тӥни таиз возьматэ вашкалазэ, вашкала сямзэ. Возьматэ кырӟан манераез, со вашкала шуыса. Малы ке шуоно, именно сям-йылолъёсын герӟаськем кырӟанъёс, крезьгуръёс, соос кырӟасько каллен. Отын туж трос именно лул кулэ. Вот туала ми потӥськом ке экспедицие, да, и куриськом, ну, милемлы кин кулэ, арлыдо кышномуртъёс, да, малы ке шуоно, соос гинэ тодо тӥни со кырӟанъёсты, егитъёс уг тодо ни со кырӟанъёсты. И вот соос малы уг быгато, ми пе ум быгатэ кырӟаны, милям пе лулмы уз тырмы. То есть вот кыӵе со кулэ вал лул, быдэс фразалы со тырме вал тӥни со одӥг, тӥни со басьтыны, да, лулзэс, и быдэс фразалы со кулэ вал тырмыны. Вот, и туала кырӟанъёс туж ӝог кырӟасько. Вот даже ми, егитъёс, потӥськом ке, тӥни со вашкала кырӟанъёсты кырӟаськом, кышномуртъёс верало, тӥ туж ӝог кырӟаськоды шуыса. Ну, соиз тоже валамон, малы ке шуоно, улон ритмез воштэмын, воштӥськемын, и со тоже туж зол шӧдӥське именно кырӟан крезьгур вылын. Вот, а вообще вашкала кырӟанъёсты соос туж каллен манерен вот кырӟасько вылэм. Вот, и структурая, поэтической текстъёслэн структурая ке учкыны, да, отын сыӵе оборотъёс пыртэмын, кудӥз уже туала кырӟанъёсын уг пумисько. Вот со структурая, вот со тоже вот висъяське, да, туала кырӟанъёслэсь. Дырпусэн герӟаськем кырӟанъёс, вот соос туала улонын уже уг пумисько, соос уже ышемын, быремын, да. А вот сюан, рекрут кырӟанъёс, соос туж активно кырӟасько. Соос али но улэп. Соос али но туж кулэ адямилы, сюан со лэсьтӥське, рекрут со вань, да. А вот дырпус со уже быремын, дальняса верано, уже мукет сямен уло калыкъёс, удмурт калык мукет сямен улэ. Вашкала культураез басьтӥськом ке, отын, вераны кулэ, отын трос ӝож кырӟанъёс. И соиз валамон, со герӟаськемын именно улонэн. Улон секыт вал зэмзэ но. Ну, шулдыр кырӟанъёс, конечно, вал, сотэк уг лу, кызьы, вот мон верасько ке, ӝож кырӟанъёс тросгес вал, да, и можно уже валаны, что отын вообще ӝожо муса гинэ пуко вал, ӧвӧл. Но со ӝож кырӟан тоже юрттэ вал именно вот со секыт улонэз потыны, да, вот со секытъёсты потыны. Туала культура шоры учкиськод ке. Ну, татын ми басьтӥськом ини авторской кырӟанъёсты, да, в основном, тан учкыны ке, вот, именно сценической уже, таиз мукет уже культура, да, массовой культура. Татын тросгес шулдыр кырӟанъёс. Соиз тоже герӟаськемын улонэн. Малы ке шуоно, вот адямиослы кулэ мар ке яркыт, мар ке шулдыр, мар ке вот ритмез солэн туж зол мед луоз, да, вот туала улон со туж ӝог, и ритм, кырӟанлэн ритмикаез тоже воштӥськемын, и вот со тоже мукет ритмикаен мынэ. Вот со ласянь со вот туж зол вот висъяське именно вот культура вашкала, шуом, да, и туала. Егитъёс, валамон, вашкала кырӟанъёсты соос уг ни кырӟало, но соос туж тунсыко учко именно кар удмурт кырӟан шоры, кудӥз уже будэмын именно действительно кар сцена вылын. Вот, и маиз тунсыкоез мон верасал, вот али туала егитъёс туж дӥсьтӥсесь. И мыным со туж кельше. Огласянь со монэ туж паймытэ. Малы ке шуоно, мон малпасько вал, егитъёс сокем вашкала отӥ со вот сямъёсты возьыны уз быгато, но соос возё сое мукет ласянь, мукет сямен, да. Кызьы ке но соос пырто тоже фольклор мотивъёсты но пырто, да, ас кызьы ке тӥни со творчествоя. Яке со фольклор, кызьы, со калык кырӟан вылэ пукисько. Туж тунсыко мон понна творчествоез Кенӟали нимо кырӟасьлэн, да, туж тунсыко проектъёс Богдан Анфиногеновлэн, осто вераны уг лу. Да, вот и туж пӧртэм кырӟанъёс вань даже эстрада кырӟасьёслэн. Мон татын висъясал дыр вот Коля Анисимовез, да, шуом, Алёна Тимерхановаез тоже, туж тунсыко куараез, тоже кытын ке герӟаськемын башкир выжыосыныз, да, башкир удмуртъёслэн выжыосыныз. Вот. Мон понна тоже туж тунсыко кырӟась, егит кырӟась Шонер Паул, кудӥз ассэ шуо, да, Павел Александров. Вот мон со шоры учкисько ке, Маша Корепанова, конечно, кызьы мон вунэтӥ, Наталья Дзыга. Но вообще туж трос, вот, соос вань, и мон понна со туж мукет ӧр усьтӥське, да, именно калык кырӟанлы. И вот со шоры учкыса мон валасько, кырӟан, удмурт кырӟан улэ. И со улоз, и вот туала, ну вот именно тӥни та проектъёс, вот со туала, вот та вакытэ али, вот со улон сётэ удмурт кырӟанлы. Мынам пушкам калык кырӟа, кызьы меда лыктӥды, ӟечысяды вуиды, Чупчи йылысь эн на выжы, эн на вия, гажаса.